Hi mayam. Chak chāra ko. Ngashidi jollof rice, oksha leire, thabi leire, ashi mayam leire she, onion, kari kari, chāva haorashe ko. Mayam pumna chāminarashe, chārashe, chārashe, bungo chāro, haoro. Nakhoi mayamga chāge leire. Shi kong, kaino, kangshoi, kangshoi thongba ama leire, kangshoi she thādarage ko. Chāva haorashe. Haowa. What do you hear? Quack, quack. Quack, quack. Quack, quack. Moo, moo. Moo, moo. Moo, moo. Oink, oink. Oink, oink. Oink, oink. Animal sounds. Let's guess. A duck on the farm says quack, quack, quack. A cow on the Chao, chao, bungo chao. A pig on the farm says oink, oink, oink. Quack. Moo, moo, oink. Quack. Moo, moo, oink. Moroksu yam sāre, singju chābagi. Phare, ngashidi mayam kainarashe ko. Mathangda amuk unarashe. Bye. Bye.